Horas marihita sa luhutna, di hamu kadamang doho dainang, manang di dia pihamu maringanan, tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion itu hatta Jesus Kristus. Adorak sota paradi hata nitu hatta, jumulu mahita martangyang. Asiniroha madihamu doho dame, siad debata amata, doho sian anak na Tuhan Jesus Kristus tuhatai. Amin. Hata nitu hatta nagabi jamita di pertangiangata imana tersurat di buku panurirang Jeremia bidudua mamukasian ayat 14 rodi ayat 10 laus turpukodo nagabi epistel tu minggu pasapulu sada hodung Trinitatis 20 Agustus 2022 hujahama dihita sonoma hata nitu hatta tangi homa hatani Jahoba hamuale pinoparni si Jakob doho sudi margani pinoparni Israel. Buti hatani Jahoba tung ahama nasuuhum jupanga kaopumuna diau. Ubahim madau-dau nasida sianau. Jala di ihutun debata nasuhasea gabeso gabiak ia nasida. Jaladang didok nasida di dia du Jahoba. Na manugiho kita ruar siatano Misir, na manugunugu hita di halongonan, di tano natungil, jala na marlubang, di tano hasang, jala lingguman ni hamatean, di tano nasobinulus ni halak, jaladang adong jolma maringat disi. Dungi hupatol has hamu tutano na lunak, asa di pangakamu perbuena do gugona. Hapero hamu mangaramuni tanokku, gabi hagigian partaliaku di bahek kamu. Dang didok akka malim, di dia do Jahoba. Jaladang ditada akka na mangaraduti patihiau. Jala marbalik dua kaparmahan sianau. Jala akka panurirang manurirangi, marhiti-hiti baal. Jala dihutun nasida dua ka nasumargugo mangurupi. Di baheni Daktar jua au be so mabadai hamu ninna Jahoba rodi nini muna say bada aku do ay tung topot tamu ma akapulo ni halak kitim jala tikir hamu disi jala suruh hamu matukedar pamanatos si tutu jala ida hamu manangdung masa si songoni disi tungadong mabangsok kuna pasabar hod debatana atik pe so tutu debata alayang gobang sokku tung di pasabar do hamuliona tuna somargugo mangurupi longang mahamu akabenua gijang alani jala mano ditodit tarsonggo si tutu tahe ninna Tuhan Jahoba ay dua do jea binahen ni bangsokku ahu mual ni hanguluan ditadikon nasida lahu makali di nasida sumur akan namar ruang naso marisi aek ima hatan itu hatta di hamu kadongan saha porseaun songo dia ma pakilalaan ni sahalak ama manang sahalak ina molo selingkuh inatai manang amatai satabi otuaka na suami istri ate. Nga pasti daktar jalo rohana, nga pasti kecewa, nga pasti muruk, marah. Jala tuk suadong do suami na tega mamereng istri na selingkuh. Sebaliknya tuk suadong do istri na tega mamereng suami na selingkuh. Harum mabigiaka kabar burung tukso tahalomohon apalagi ma terjadi irupani di depan mata tangadok suami naulo diduakan istrina apalagi istri tuksuarong do naulo diduakan suamina setia idu natapangido hape na masa arsak nang las ni roha setia sampai mati. Ido pada ta ujui
dikitar pasu-pasu. Au madiho ho madiau danita do. Au madiho ho madiau hitana dua gabisada deido dia dehon. Hamu kadongan digobar hodo pangisi ni Jerusalemi songon orowan manang pengantin perempuan maradupo Jehovah. Buidu itaida di ayat sada ro di ayat tului. Gobaranon dak pola aneo dihita ay nang dipadanay baru juk do digobarhon umati bangsoi songon orowan jala tuhatayma gobaran ni pangulii. Tentu sebagai kekasih Tuhan dak setia be bangsoi dak songon na ujui be nasida holongna dohot hasationna mangihut Jehovah. Pas masongon hatani dia te dang na ujui beho ninna. Hape dimulanai soi nama mesrana, soi nama dekatna, nempel kayak perangko. Hape nuaing tinggal kenangan namai. Tinggal kenangan namai hasian, memorita sina ujui. Danin na edeido isi mana sumuru kate molo adong pengkhianat cinta. Molo di Alkitab didok nunga murtad bebangsoi sudah berpindah ke lain hati, sudah berpindah ke lain ilah. Nunga adong na dumengga didok rohani bangsoi atik pe dang boy badi konon nasida baal tu debata. Nama bahen hacit rohani debata mamereng pangalahon ni bangsoi ima ay sudilului nasida be Jehovah. Molo suarong be kerinduan mencari manang dang adong be sihol ni roha mengalului Jehovah, itu pertanda bahwa mereka tidak lagi mencintai Tuhan. Dus disongon natadok na digijangi molo suadong besihol ni roha ni sasahalak suami manang istri mengalului dongan nasaripe tadda na suadong beholong ni roha disi. Molo suadong besihol ni roha ni sasahalak mengalului dongan na tadda na soholong berohana disi. Ay molo holong do perohana pasti do say luluan na hinaholongan na. Songoni manuaing nataida di bagasa trupukon keresahan na sinuarahon ni panurirang Jeremiaon dang bedi lului nasida Jehovah dang adong benamadok di dia do Jehovah di mana ka Tuhan balik sa nunga marbalik akaparmahas ya Jehovah jala akapanurirang nunga manurirangi marhite-hite baal jala diuhuton nasida do na sumargugu mangurupi. Ini benar-benar melukai hati Tuhan, mengecewakan hati Tuhan, mengkhianati kasih setia Tuhan. Idua sadidok daktar jua aube sumabadai hamu rodi ninimuna ninna Jehovah. Nunga lupa bangsoi didenggan basa ni Jehovah na jinalo nasida air susu dibalas air tuba. Mungkin peribahasa mana cocok laho manggobarhon ulah ni bangsa Israel tutuhani. Pengkhianatan lebih kejam daripada pembunuhan. Hamu kadongan dua majea manang dua hali mabangsoi berbuat jahat tu Jehovah didok di bagasa turpuki. Na perjolo Jehovah mual ni hanguluan nasida ditinggalhon nasida. Na paduahon di hali nasida do sumur akan amaruang akan somarisi haek. Dan ang mauto ini jelas-jelas melawan kehendak Tuhan. Manibil nasida sialomo ni rohani Jehovah. Tutudang buy ditolerir pangalaho si songonon. Tang buy dimaklumi aka pangalaho si songoni. Dang tertolerir hita aka pangalaho si songoni. Hamu kadungan
ahamanabuhi taputihi siya jamitaw. Tutuna perjulu, jangan pernah kita melupakan kebaikan orang, apalagi kebaikan Tuhan. Unang sanga didok tu hita bagai kacang yang lupa akan kulitnya. Unang sanga didok tu hita songo simalin kundang. Tang naso diboto o makna naroi, tapi dia lupa di persuadai bana na o maknai. Ati penung na say dido o maknai tu simalin kundang. Anakku dohonin na sampai dipatuduho na kabukti-bukti, tapi malin kundang tetap mengatakan saya tidak mengenal dan memakui inna ibana. Jalalau satiki ido ibana madapot malapetaka. Unak sangat songoni. Napaduahon salah satu bukti ni holong ima satia. Tangbui ditawar-tawar kesetiaan ini. Sekali kita katakan setia, selamanya kita setia. Selamanya kita tetap setia. Apapun yang terjadi. Lau songoni do na mangihutot Tuhan ini. Salah satu bukti murid yang baik adalah setia kepada gurunya. Mardalan mangihuton bogas ni guru nai. Napatuluhon, apakah yang bisa kita lakukan tanpa Tuhan? Manusia tanpa Allah akan seperti kapal yang tanpa nahoda. Gabe terombang ambing di tengah lauti. Dang diboto be tu dia hasahatanna. Dang diboto be tu dia tujuanna. Alani sotu kia marpikir meninggalhon Tuhan ni. Asa unang mago hita, asa unang rapar hita, asa unang gabero aka nasotahalo moho dingoluta, asa unang dibadai Tuhani hita. Alani tayhutum matuhani ay ibana do mual ni hanguluan, molo naing manguluho dului maibana. Amin. Martangiang mahita. Moliate madiho Tuhan di hatam na kubigi hami. Pasu-pasu may jala paurat to di bagasan rohanami bi. Asa di parbuiho katami parbuin na dinggan, parbuin na tonggi. Di bagasan Jesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.